Haleluya, yawng ngwi pyaw kabu gara nga u ga, anhte kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, chyeju n lu ai a manghkang ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la ga. Dang tsawra ai Hkristu hta hpunau ni, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta anhte hkawm taw nga ai shaloi, dai ni anhte yawng mahkra gaw shaman chyeju grai ra ai. Chyeju lam ni anhte grai hkam la mayu ai. Karai Kasang kaw na chyeju ningnan, ningnan, ningnan ni anhte lu la mayu ai. Rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte myit ai hte maren, anhte byin mayu ai hte maren, dai chyeju lam ni hpe anhte n hkam la lu ai mung, law law nga chye ai. Dai gaw hpa majaw anhte ni chyeju hkalu dat na, hpa majaw anhte hta e chyeju n hkam la lu ai ta, ngu gaw, manghkang nga ai re. Dai manghkang gaw hpa baw ta? Karai Kasang a mungga hta yu ai shaloi, mabyin langai mi hpe anhte mu lu ai, rau sha n-gun jawm la ga. Ningpawt Ninghpan laika daw kaba 21 kaji 9 kaw na 12 du hkra shawng nnan Chyum daw hpe hti mayu ai. Ya Sara gaw Egutu num Hagara hta Abraham lu ai shadang sha e roi nga ai mu wu ai. Dai majaw shi gaw Abraham hpe, ndai shingnan num hte shi a kasha hpe gawt kau u, ndai shingnan num a kasha gaw ngai sha Isak hte rau sali wunli dagraw lu na n rai, ngu wu ai. Abraham chyawm gaw shi a kasha rai nga ai majaw, dai lam hpe nachying yak dum nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ma hte na a shingnan num a majaw myit hkum ru it. Sara nang hpe tsun matsun madat u, kaning rai nme law, Isak hta na a amyu matu tai na ra ai. Dai gaw ndai mabyin gaw anhte yawng chye ai mabyin rai nga, ndai hta anhte sharin la lu na matu, anhte n-gun la na matu gaw hpa ta ngu shaloi, ndai gaw Sara mung kasha Karai Kasang jaw ya ai kasha Isak hpe hkam la lu sai. Dai hta e, de a shawng e, Egutu num Hagara kaw e shadang sha, Ishmela ngu ai shadang sha langai mi shanhte lu ai. Dai gaw ndai shingnan num a kasha e, mayam num a kasha rai ai hpe Sara gaw mu ai. Dai rai majaw, Sara gaw Abraham hpe tsun ai, ndai shingnan num ngu ai mayam num hte shi a kasha hpe gawt kau u, gawt kau shangun ai. Hpa majaw i nga yang e, dai shingnan num a kasha, mayam num a kasha hte rau, shan a kasha Isak, shaman chyeju hpe, sali wunli hpe rau hkam la lu na n re. Dai majaw gaw, dai sali wunli gaw Isak na matu sha re. Dai majaw gaw, shan kawng hpe rau n mai tawn da ai. Dai majaw, dai mayam num kaw na lu ai kasha hte mayam num hpe kau kau u, ndai gaw n mai tawn da sai. Ngu mayu gaw, shan hkawng hte rau n mai tawn, n kam tawn da shangun ai. Shing kaga de tawn kau shangun ai, kaga de kau kau shangun ai. Teng ndai gaw hpa baw anhte sharin la lu na mata, ngu shaloi gaw, mayam num a kasha Ishmela ngu gaw, anhte a asak hkrun lam hta e, anhte galoi mung tsun ai, dai ni anhte hkum shan myit hte bung ai re. Tinang a myit ra ai lam, Karai Kasang sharawng awng ai lam n re, dai gaw shinggyim masha a sharawng awng ai lam re, shinggyim masha a myit ra ai lam re. Ndai gaw hpa hpe tsun yu ta, dai ni Ishmela ngu ai, dai mayam num a kasha hte mayam num gaw, dai ni hpa baw de bung a ta ngu shaloi, anhte a myit ra ai lam, tinang hkum tinang madung da ai lam, anhte a hkum shan myit, mungkan lam hpe ngu mayu re. Dai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta, hpa baw ta ngu shaloi, anhte a myit ra ai hku sha anhte galaw taw na nga yang, Hkristan re ai nawku jawng sa ai, mungga anhte madat ai, rai timung, dai mungga hpe n hkan ai sha, tinang ra ai hku grai sha anhte galaw taw na, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta n re ai nga jang, ndai gaw anhte na matu shaman chyeju hpe hkalut na lam sha re. Shaman chyeju hkalut ai lam sha re. Dai majaw dai ni anhte shaman chyeju n lu ai, anhte n hkam la lu ai, sali wunli n lu ai manghkang gaw, anhte myit ra ai hku sha anhte tsap taw majaw re. Dai ni magam gun ni mung dai hte maren, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte mung dai hte maren, dai ni law law anhte a makau hkring kaw nga, yawng hpe n ngu mayu ai, law malawng ndai hku byin taw ai. Dai rai majaw gaw, hpa baw re ta nga, anhte gaw anhte a myit ra, anhte a tinggyeng, tinang a idea, tinang a sharawng awng ai lam, tinang a myit sawn sumru hku na sha, anhte asak hkrung taw nga ai. Karai Kasang a mahkyen, Karai Kasang a yaw shada lam hpe anhte n la ai, aten n la ai sha, tinang myit ra hku grai galaw mat ai. Ndai gaw Abraham yan Sara mung shawng daw de, Karai Kasang gaw shan hkawng hpe amyu kaba shatai na ngu na shaga de mung, shan hkawng na shan hkawng myit ai, shan hkawng na idea lawm ai, shan yan a myit sawn sumru yu ai, lam a majaw, dai ni mayam num Hagara gaw shanhte kasha lu na matu shanhte shakut ai. Kaja mung hpa rai kasha lu sai. Ating ndai gaw hpa ta ngu shaloi, Karai Kasang a mahkyen n rai, Karai Kasang a yaw shada lam n rai, tinang myit ra ai lam hku galaw la ai lam n rai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang kaw na sali wunli chyeju hkam la lu na matu gaw, anhte galaw la n mai ai, anhte shakut la n mai ai. Anhte sali wunli lu la na matu gaw, hpa baw sha ra a ta ngu shaloi, Karai Kasang a yaw shada ai mahkyen hpe anhte la nna, dai yaw shada ai mahkyen Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte hkan nang hkan sa asak hkrung na matu sha re. Dai gaw, anhte sali wunli chyeju n hkam la lu ai lam gaw, anhte myit ra ai hku hkawm ai majaw, Abraham yan Sara na zawn, tinang myit ra ai hku myit sawn shapraw na galaw dat ai manghkang sha byin ai. Karai Kasang a mahkyen kata gaw n re shaloi manghkang sha byin ai. Dai majaw gaw, ndai gaw, kaja wa Karai Kasang a ra sharawng ai lam gaw, shan hkawng a kasha Isak kaw she Karai Kasang gaw sali wunli jaw na re. Dai majaw, Isak ngu ai gaw hpa baw de bung a ta ngu shaloi gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam. Dai ni n-ga mi hku na anhte Hkristan asak hkrun lam hta anhte tsun nga yang gaw, wenyi masa lam hta mungga hku na anhte asak hkrung ai, mungga hta anhte asak hkrung ai lam re. Dai majaw, Abraham hpe madu jan Sara gaw ndai shingnan num ngu ai mayam num hte rau shi a kasha hpe gau kau u ngu tsun ai shaloi, Abraham chyawm gaw shi a kasha re ai majaw gaw, ndai mabyin, ndai bungli hpe grai yak ai, nachying yak ai ngu na shi hkam sha ai. Grai yak ai hku na shi hkam sha, yak dum ai ndai mabyin hpe, ndai hpe galaw na matu, dai mayam num hte rau, dai kasha hpe kaga de gau kau na matu, kaga de wa sa kau na matu hpe, shi a myit hku yang grai yak dum ai, shi a kasha rai nga gaw. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, tinang a myit ra ai lam, n-ga mi hku na tsun nga yang, mungkan lam ni hpe anhte rap di kau na matu, kabai kau na matu, tinang a tinggyeng myit, tinang a myit ra ai lam, ndai lam mi hte anhte asak hkrung ai lam hpe rap di kau na matu, anhte gaw grai yak na re. Grai yak ai zawn nga hkam sha na re. Dai majaw nkau mi, zik lu ai, tsa lu ai, nang hpam lu sha sha ai. Ndai hpe Karai Kasang n ra ai, dai ni kadai mung n ra ai. Ndai hpe chye nga nang dat nkau mi galaw. Ndai hpe rap di na tawn kau na matu anhte gaw grai yak dum ai. Dai hku sha re anhte na asak hkrun. Yang gaw, ngu mayu gaw, anhte dai kata kaw sha, anhte grai yak dum nna, tinang a myit ra ai lam ni hpe tawn da kau na matu, rap di kau na matu i, Karai Kasang a myit ra ai lam n re ai, Karai Kasang hte n htan shai ai lam ni hpe anhte kabai kau na matu, tawn kau na matu, rap di kau na matu, anhte gaw grai yak ai zawn nga hkam sha na re. Tsawra ai Hkristu a hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta dai hku hkam sha ai rai timung, ndai lam ni hpe hkum matsan dum taw sa, hkum tsawra taw sa. Abraham mung de shi a kasha hte rau dai shingnan num, mayam num hpe kaga de gau kau na matu, shi hta grai yak dum ai. Nang gade yak dum timung, n mai ai, galaw nan galaw ra i. Nang gaw ndai tinang a myit ra ai lam, mungkan lam ni hpe grai sha anhte madung da nna, ndai hpe grai sha anhte tsawra taw na nga yang, ndai hku sha anhte asak hkrung taw na nga yang, anhte gaw sali wunli chyeju ngu hkam la na lam tsep kawp n nga ai. Dai majaw Karai Kasang mung tsun ai, Abraham chyawm gaw shi grai yak dum ai, rai timung Karai Kasang gaw hpa tsun a ta? Dai ma hte na a shingnan num a majaw myit hkum raw it, ndai hpe rap di kau na matu grai yak dum taw ai Abraham gaw, rai timung Karai Kasang gaw dai hpe rap di kau u da, hkum myit ru da. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, tinang a myit ra ai lam, tinang a sharawng awng ai lam, Karai Kasang a mungga hta n re, Karai Kasang sharawng awng ai lam n re ai sha, tinang a sharawng awng ai lam kata hta, tinang a myit ra ai lam kata hta, mungkan lam hta anhte asak hkrung ai lam hpe Karai Kasang sep kawp n ra ai. Ndai hpe anhte rap di kau na matu anhte na grai yak dum ai. Ndai hku grai tsun yang nkau mi gaw, ga san grai chye san ai ni nga. Rai timung, ngu mi gaw, ndai hpe rap di kau na matu anhte grai yak ai. Yak timung anhte ndai mungkan lam hpe rap di kau ra. Ndai mungkan lam hpe anhte madung da taw na, ndai gaw anhte shamyat shanat taw na matu sep kawp n mai. Karai Kasang gaw, na a machye machyang, na a nyan hpaji, na a myit ra ai lam hku na asak hkrung taw ai hpe sep kawp n ra ai. Dai hpe rap di kau ra. Rap di kau na matu mung, Karai Kasang anhte hpe tsun nga ai. Dai majaw, dai hpe hkum tsang, Abraham hpe tsun ai, dai hkum tsang, dai hpe myit hkum ru, dai hpe rap di kau na matu. Ni, teng gaw, hpa majaw rap di kau ra ai ta nga shaloi gaw, sali wunli gaw, tinang a hkum shan myit gaw, tinang a myit ra ai lam, mungkan lam kaw na n re. Kaja wa jet ai sali wunli gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hta, asak hkrung ai lam hta, lu la mai re. Dai majaw Karai Kasang a sharawng awng ai, Karai Kasang a mungga hta anhte asak hkrung ai rai yang she, anhte na asak hkrun lam hta, dai Karai Kasang kaw na shaman ya ai, sali wunli shaman chyeju hpe anhte hkam la lu na re. Dai majaw mungga hta tsun ai, kaning rai nme law, Isak hta na a amyu matu tai na ra ai. Anhte a shawng lam mungga hta galu kaba wa na matu, Karai Kasang a myit ra ai lam hta galu kaba wa na matu gaw, mungkan lam hpe rap di kau ra. Anhte na asak hkrun lam ni, Karai Kasang a man hta, Karai Kasang a ra rai sa, ngai sha e, ngu ai shara de du wa lu na matu gaw, anhte a myit ra ai lam, tinang a myit ra ai lam, tinang a ngai ngu ai myit, mungkan lam ni yawng mahkra hpe rap di kau nna, Karai Kasang a ra sharawng ai kata hta, wenyi masa lam mungga hta anhte gaw asak hkrung ra ai re. Mi sha tsun sai, rap di kau na matu, grai yak ai zawn nga na gaw hkam sha na re. Rai timung, nang gade hkam sha timung, ndai gaw nang rap n di kau yang nan n mai. Dai hpe nang, tinang a myit ra ai lam hte ndai mungkan lam ni hpe, ngai ngu ai myit ni hpe, rap sha n di kau yang, sha n kabai kau yang, sha n matsat kau yang, Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu na lam tsep kawp n nga ai. Dai majaw anhte chyeju n hkam la lu ai manghkang gaw, ndai mungkan lam hpe sha anhte myit mada taw ai, ndai hta shamyet shanat taw ai, ndai hpe kabai kau na matu, ndai hpe matsat kau na matu anhte n lu galaw ai. Dai re ai majaw anhte gaw shaman chyeju hkalut ai. Rai timung, nang ndai lam ni hpe matsat kau nna, mungkan lam ni hpe matsat kau nna, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta anhte asak hkrung wa ai rai yang gaw, anhte na asak hkrun lam hta, dai Madu Karai Kasang kaw na grin ai, galu kaba ai, awng dang ai, yawn hpa hte n kayau ai, sali wunli chyeju hpe hkam la lu na re, ngu na, mungga kadun mi hte rau tsawra ai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra hpe n-gun jaw ai. Hkam la sai ni yawng mahkra hte a ntsa, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara, tun nawng e hkam la lu nga u ga.